Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws na. Yog li kuv kuj npaj tau ib zaj ntawm no thiab, zaj ntawm no mas yuav tham txog, hais txog tuag tsis muaj caj ces. Vim li cas? Vim hais tias yus yog ib tug khaub ntxhais, thaum yus mus yuav yus tus txiv es luag twb muab yus lwm qaib tas lawm, es yus mam ho rov qab los nrog yus niam thiab yus txiv nyob ces thaum ntawd ces yus los noj tshuaj tuag ces luag ho tsis pam yus, ces tom yus tus txiv tog los lawv ho tsis kam pam yus thiab. Yog li tej zaj zoo li no no mas thaum nej mloog tas lawm nej ho cob qhia nej tej tub tej ntxhais thiab, es kom lawv ho tsis txhob ua tej yam zoo li no. Yog li zaj ntawm no mas kuj yog ib zaj tshwm sim tsis tau ntev thiab, tseem yog thaum xyoo 2013 xwb nws thiaj li tau tshwm sim qhov ntawm no. Yog li kuv muab pib mus seb ho yog zoo li cas na. Nyob rau ib lub zos, lub zos ntawm no ces kuj nyob tsis deb ntawm peb no thiab xwb, vim kuv yeej paub tseeb tseeb tias yog leej twg lawm. Yog li ntawd ces txawm tau muaj ib khub niam txiv uas nyob nram no, nyob tsis deb ntawm peb no, ces lawv tau muaj ib tug ntxhais. Tus ntxhais ntawm no ces twb loj tiav nkauj thiab kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab. Thaum tus ntxhais ntawm no nws twb muaj li 15 mus rau 16 xyoo lawm, ces nws twb txawj txawj tham Hmoob lawm. Thaum nws txawj txawj tham Hmoob ces nws thiaj li tau paub ib tug tub hluas uas nyob ntawm lub zos ntawm no mus rau lub zos sab tod. Ces thaum ntawd thiaj tau paub ib tug tub hluas Hmoob nyob rau lub zos sab tod. Ntawm tus ntxhais ntawm no mus rau tom tus tub lub zos yog caij tsheb cav no mas yeej mus li peb plaub caug nas this xwb, nws kuj tsis deb thiab. Ces thaum tus tub ntawm no tuaj tham tham tau tus ntxhais, tus ntxhais ntawm no mas nws lub npe hu ua Mab no. Ces tuaj tham tham tau tus ntxhais, nws thiaj li tau yuav tus ntxhais mus ua nws tus poj niam no. Tiam sis xyov yog vim li cas ces nkawd kuj ua lub neej tsis tshua txawj sib hlub thiab, tsuas yog niaj hnub sib ceg xwb. Thaum nkawd niaj hnub niaj hnub sib ceg tas li xwb ces tus ntxhais no los nws thiaj li tau khiav rov qab los tom nws niam nws txiv. Thaum nws tau khiav los nrog nws niam nws txiv nyob ces kuj los nyob nyob tau ib ntus ces xyov yog nws xav nws li cas ces nws thiaj li tau mus de tshuaj noj. Thaum nws tau mus de cov tshuaj noj ces nws txoj sia thiaj tau tu lawm. Thaum nws txoj sia tau tu tas ces nws niam thiab nws txiv thiaj nrog rau nws tus txiv uas tog tom ub, ces lawv kuj tau sib hais ib txoj cai no. Thaum lawv tau sib hais ib txoj cai ntawm no no mas tus vauv uas yog Mab tus txiv no mas nws yeej tsis kam faus li, nws hais tias twb khiav los nrog nej nyob ntev ntev lawm es nej faus nej. Tiam sis niam tais thiab yawm txiv hais tias nws yog koj neeg, koj twb lwm qaib tag lawm ces yog koj neeg. Thaum ntawd los tus vauv kuj tsis kam faus li thiab, ces lawv hais tias lawv mam kwv kiag mus rau tom tus vauv tsev, los tus vauv yeej hais tias nej kwv tuaj los peb yeej muaj taw kwv rov tuaj rau nej thiab. Lawv ua tsis tau tes, ces lawv thiaj li tau mus txhom ib nyuag qhuav me nyuam tsev me me nyob rau puag ntawm ib qho ntug kev xwb, uas nyob ntawm Mab lawv tsev tuaj mus tsis deb li, ntsia ntsoov rau tid xwb. Thaum ntawd ces lawv thiaj li muab Mab coj tuaj pam rau tid, ces lawv thiaj li tau muab ib co niag cob coj los thaiv ces ua ib lub me nyuam tsev, ces thiaj li muab Mab pam rau hauv xwb. Ces lawv yeej tsis paub hais tias xyov yuav muab Mab laig mus rau tus pog yawg twg. Ces lawv ib yam li thaum lawv tseem ua qhov dab qhuas no ces lawv ib txhia ces lawv yeej lam tau lam hais tias laig rau pog nab thiab yawg qav xwb yom. Ces kuv kuj tsis paub tias xyov lawv laig rau tus pog tus yawg twg lawm. Ces lawv pheej hais li ntawd xwb ces lawv tsuas lam muab nws ua ib qho kev cai li ntawd tas ces lawv kuj tsis coj mus faus deb thiab. Ntawm Mab lawv tuaj mus ces ho muaj ib txoj kev tas tas lawv twb ua tau kev tsheb lawm os. Thaum ntawd ces txoj kev tsheb tuaj mus ces lawv cia li faus kiag rau tom qaum kev xwb yom. Mus li 5 nas this, mus ko taw ces mus li 5 nas this ces txog kiag tom ib nyuag me nyuam koog hav zoov uas kuj tsis yog liaj tej, ib nyuag koog me nyuam hav zoov ces muaj li qaum kev qab kev los fab fab tas zog yom, ces lawv thiaj li muab coj faus kiag rau pem qaum kev los. Yog thaum yus mus ces yus tuaj kiag sab nram no ntsia mus ces yeej pom lub niag ntxa khaub ncaws liab ploog nyob rau pem qaum kev los. Thaum ntawd lawv muab Mab faus rau pem ces thaum ntawd peb tseem yau, peb cov mus kawm ntawv ces peb yeej tsis tau luag li, ces peb yeej kom lawv cov laus xa peb tas li xwb. Dua li thaum ntawd los lawv muab Mab coj mus faus tag rau ntawd ces Mab kuj los hem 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 tib neeg li thiab na. Thaum uas peb tag kis xwb ces Mab txiv tsis nco xa tshais mus rau Mab noj lawm. Thaum ntawd ces Mab thiaj li ua dab ua xyw los. Thaum Mab los ces Mab los muab Mab txiv lawv cov qaib tsaws los, los tsaws nte ces qaib khiav rau ub rau no los. Thaum ntawd ces Mab txiv thiaj li hais tias, Me ntxhais, yog koj tshaib tshaib nqhis no, tsis txhob los ua li koj, kav tsij mus koj niam mam li xa tuaj rau koj noj. Thaum mab txiv hais li no tag xwb, ces mab thiaj li tsis hnov tsawv cov qaib no lawm. Ces tam sim no cov qaib ntawd ces thiaj li tsis khiav rau ub rau no lawm. Dhau li thaum ntawd los ces mab pheej muaj ntsis hem tib neeg, muaj ib txhia ces lawv tuaj mus dhau ntu kev ntawd ces lawv kuj pom tej yam txawv txawv thiab kuj pom uas zoo li muaj ib tug yawg laus uas nyob rau lub zos ntawm mab lawv tso tom ub xwb. Muaj ib hmos ces nws tau caij tsheb tuaj mus dub dub los. Thaum nws caij tsheb los dub dub no ces twb yog 8 moos 9 moos lawm. Ua li cas nws los txog tom mab lub ntxa, ncaj ncaj ntawm mab lub ntxa qhov kev ntawd, ua li cas nws cia li pom ib sab tes kiag, yog tes tib neeg kiag xwb. Ua cas tib sab tes los ntshav li nyob kiag rau ntawm kev ces nws thiaj li ceeb li ceeb ntshai li ntshai. Thaum ntawd ces nws thiaj li qos kiag sab nram qab ke, cab tsheb yoos tsav thiaj li los mus lawm. Thaum nws los txog kiag tom tsev xwb ces nws thiaj los hais rau nws ob tug dab laug, ces thaum ntawd ces lawv thiaj li, nws ob tug dab laug tias dag xwb. Thaum ntawd ces nws ob tug dab laug thiaj li caij kiag ib lwm tsheb rov qab tuaj saib no. Ua cas pom kiag tib sab tes uas yog kiag ib sab tes neeg nyob rau ntawd. Ces thaum ntawd ob tug dab laug kuj ntshai ceev thiab ces nkawd kuj caij tsheb rov qab los lawm. Ces twb tag kis pom kev ces lawv mam li mus saib ces twb tsis muaj dab tsi li, twb tsis los ib qho ntshav nyob rau ntawm kev li. Ces lawv kuj xav tias tej zaum ntshe yeej yog tus ntxhais pem no xwb, vim mab ces kheev kheev los hem tib neeg li, vim hais tias nws ho noj tshuaj tuag thiab xwb. Nws ho tsis yog hais tias es nws mob tuag. Thaum ntawd mab tus txiv los kuj tsis kam tuaj dhau ntu kev ntawd kiag li lawm thiab, vim hais tias thaum ntawd mab tuag lawm ces nws kuj ntshai tias tsam nws mus ces nws ho yuav raug mab hem. Ces kuj tsis tshua muaj neeg dhau ntu kev ntawm no, tsuas yog thiab lawv tsuas dhau thaum yav nruab hnub xwb. Nyob li thaum yav hmo ntuj ces lawv kuj dhau tsawg tsawg lawm, vim hais tias ntu kev ntawd ces lawv muab mab faus rau pem lawm ces nws yog ib ntu kev uas txias txias li. Ntu kev ntawd kuj yog kev tsheb lawm thiab tiam sis mas cov mus tsheb ces thiaj li tau luag me ntsis xwb. Tiam sis yog yus tus mus ko taw no ces yus mus thaum yav uas 8 moos 9 moos no ces yus yeej ntsib ntsib pom pom yom. Dhau ntawd los ces twb ho muaj ib co me nyuam tub hluas nraug lawv twb loj tiav hluas lawm, lawv ho tau caij tsheb cav tuaj qhov puag ntawm uas mab tus txiv lawv lub zos dhau sab nraud tuaj lawm thiab. Ces lawv tuaj vos hluas nkauj los, ces lawv thiaj li tuaj vos txog tom peb zos no. Ntawm peb zos no los kuj muaj ib co me nyuam ntxhais thiab, ces lawv thiaj tuaj vos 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 los. Thaum ntawd ces lawv vos vos ua cas muaj ib tug es nws vos vos ces tsis muaj hluas nkauj los. Thaum ntawd ces nws thiaj li rov qab los rau es yuav los mus rau lwm lub zos no. Thaum ntawd ces tseem yog thaum 12 moos uas tshav kub kub xwb ces nws thiaj li tau caij tsheb qhov ntawd los. Thaum nws los ua cas nws los txog kiag ntawm mab ntxa xwb, tom ntej zog ua li cas nws cia li pom ib tug me nyuam hluas nkauj zoo nkauj nqa ib tsab txuas thiab ev ib lub kawm nyob rau tod. Ces nws thiaj li tau so tsheb ntawd, nws thiaj tau nrog tus me nyuam hluas nkauj ntawd tham, nws thiaj tau nug hais tias, tus muam, koj yuav mus dab tsi os? Thaum ntawd ces tus me nyuam hluas nkauj ntawd thiaj tau teb hais tias, kuv yuav mus txiav taws xwb os. Thaum ntawd ces tus me nyuam tub ntawd thiaj hais tias, es koj yuav mus txiav qhov twg, kuv nrog koj mus thiab puas tau? Thaum ntawd ces nws hais tias, tau los mas, kuv mus txiav pem qaum kev pem no xwb os. Thaum ntawd ces nkawd thiaj li los txog kiag ncaj ncaj tom mab lub ntxa uas pem qaum kev kiag xwb. Thaum ntawd ces mab nyuam qhuav tuag tau li plaub lub hlis tsib lub hlis xwb. Thaum txog pem xwb ces thiaj li tau hais tias, kuv txiav taws ntawm no xwb os. Thaum ntawd ces thiaj hais tias, koj txiav taws ntawm no es, yog li ntawd muaj lub ntxa ze nyob ntawm no koj tsis tau, koj puas ntshai no? Thaum ntawd ces tus me nyuam hluas nkauj tias, kuv tsis ntshai, koj yeej txwm nyob ntawm no. Nws thiaj tau hais tib lo lus txawv txawv li no rau tus me nyuam tub. Ces tus me nyuam tub hais tias, txhob dag mas, koj lub tsev nyob rau qhov twg? Kuv yeej nyob rau ntawm no los mas. Thaum ntawd ces tus me nyuam tub saib kiag ntawm lub ntxa, ua cas tej niag khaub ncaws tshiab tshiab ntawd ua cas twb ploj tsis tau heev, tseem yeej pom tej niag khaub ncaws pawg lug saum ntxa. Ces tus me nyuam tub ntawd thiaj li hais tias, wb mus ntawm no tsis tau luag li, yog koj maj ces koj mus, kuv yuav txiav taws ntawm no ib chim rau kuv mam li mus. Thaum ntawd ces tus me nyuam tub thiaj li leeb ceb, thiaj li tau caij tsheb ceev li ceev li los lawm. Thaum nws los lawm ces tau ob hnub tom qab ces lawv thiaj li rov qab tuaj. Thaum lawv rov qab tuaj ua cas nws ho yog tus caij tsheb lawv qab thiab xwb los. Thaum tuaj txog ntawd ua cas nws ho thiaj li rov qab tau pom tus me nyuam hluas nkauj qub ces nws hais tias, koj rov qab tuaj txiav taws ntawm no dua los? Nws tias, kuv yeej ib txwm nyob ntawm no, kuv tsis yog tuaj txiav taws. Thaum ntawd ces tus tub ntawd tias txhob lam dag mas, ces koj yuav hais li koj na es koj lub tsev nyob qhov twg? Tias kuv lub tsev los koj xav paub, kuv lub tsev nyob rau tom qaum kev tod. Thaum ntawd ces tias ab, tom qaum kev tod twb tsis muaj tsev ne, koj txhob dag mas. Tias hais tiag tiag li ho, txog kiag tod xwb ces koj yeej ntsia ntsoov kuv lub tsev nyob pem qaum kev os. Thaum ntawd xwb ces nws hais tias yog li kuv tseem yuav mus tau ib pliag kuv tus phauj lawm thiab. Tus me tub txawm hais li no lauj. Ces thaum no ces tus me nyuam dab hluas nkauj ntawd thiaj hais tias koj mus koj. Thaum ntawd ces tus me nyuam tub thiaj li caij tsheb los txog kiag tom no, ntsia kiag pem ua cas yeej tsis pom tsev li, pom tib lub ntxa qub xwb, ces khaub ncaws liab ntsuab los muaj ces thaum ntawd ces tus tub thiaj li leeb tsheb ceev li ceev khiav rov qab los lawm. Thiaj li xav hais tias ntshe yuav tsis muaj ib zaug ntxiv lawm, vim mus mus nyob rau tus dab mab ntawm no ces nws nyob ntawd ces kuj tsis muaj hluas nraug tuaj tham nws thiab, ces nws kuj ntshaw hluas nraug, ces nws thiaj li niaj hnub niaj hnub los nyob ntawm kev ntawd saib puas muaj tib neeg tuaj es nws tau nrog lawv txuas lus. Poj niam ces kuj tsis ntsib, tiam sis feem coob ces cov txiv neej kuj ntsib ntau xwb. Yog li tej zaj no nws yeej tshwm sim muaj tseeb thiab. Kuv muab tham tau tsis ntxaws thiab tsis zoo los thov nej ho txhob xav li cas es ho pab nias caum kuv thiab. Kuv yuav npaj txhua zaj uas xws li kuv paub uas nws tshwm sim muaj tseeb, kuv yuav coj los piav rau peb txhua tus tau mloog tau paub. Yog li zaj ntawm no nej mloog tas lawm los thov nej ho cob qhia nej tej me tub me nyuam thiab, es kom yuav tau nws tus txij tus nkawm los ua lub neej sib sib hlub es tsis txhob sib sib ceg, es lub neej thiaj tsis puam tsuaj es thiaj li yuav tuag los thiaj li muaj ib tug tib neeg twg faus. Yog hais tias zoo li tus no ces yeej hais tias tsis muaj tib neeg faus li, lawv yeej tsis kam pam hauv lawv lub tsev li. Lawv yeej tuaj pam tom ntug kev ua ib lub me nyuam tsev me me ces lawv pam rau hauv kiag xwb. Zaj no nws yeej yog ib zaj tshwm sim muaj tseeb uas thaum xyoo 2013 ntawd thaum kuv tseem yau kuv yeej paub ntsoov. Yog li zaj ntawm no ces kuv muab tham los tso tseg li no xwb, txawm hais tias kuv tham tau luv luv thiab tham tau tsis zoo los thov nej sawv daws tsoom mloog tsoom saib txhob xav li cas thiab es thov ho pab nias caum kuv thiab. Ua tsaug ntau, thaum peb mloog tas lawm thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.